palem dan pergi menyongsong dia sambil berseru-seru, Hosana, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan Raja Israel. Hosana, Hosana, Hosana. Diberkatilah kerajaan yang datang, kerajaan Bapa kita Daud. Hosana di tempat yang maha tinggi. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Mari Amanginang kita sedukan Hosana, Hosana, Hosana. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Hosana, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan Raja Israel. Hosana, Hosana, Hosana. Diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Diberkatilah kerajaan yang datang, kerajaan Bapa kita Daud. Hosana di tempat yang maha tinggi. Hosana, Hosana, Hosana. Shalom. Amanginang adorang sota buka parbigota tapahohoma dirita martangiang mahita di bagasan rohatabe. Tapuji madebata sian buku ND nomor 578 pitutolu sian ayat sada saat rotu ayat tolu di ayat tolu rap jonjong mahita. Puji
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Asima roham di au ale Jehova, ay targogot do au, maras do rohaku dohot dagiku, alayanggo au tuhodo au marhapurusan, ale Jehova nikudo, hodo debataku, marguru tu tanganmu do aka parsoryoki, say palua maau sian tangani aka musuku, dohot sian aka nama ngalotongi au, ale Jehova, say unang paurak au, ay hodo na hujo, say palua maau marhite-hite hati goranmu, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu, padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut nabi nahenmi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami, marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong natinaonmu dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong, jala asa maroha hahulungan hami, uhut madok mauliate tuho, asa olo hami mangihuthon horo di hamamatean, ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tongane saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudar munabadiai, olat nion, rodi saling lelengna. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik parjolo dohot lapatanna. Au do Jehova debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapat, ikonu biar rohatta jala humolong jala upos, mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna, atong, rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
tato potima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia, ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si roha jala partalup ni roha, jala nabasar doho. Sair mapangolahi maroham midahami. Dibaini sai sesa marsude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati kuran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaini pasonang jala abuli mahami akan nahinop-hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesaan ni dosa. Alani pangalosiota do umbaen natar tulang Kristus. Jala binahin ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pincang-pincang haparhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel di miguta sadarion tarsurat di Yohanes pasal 12 sian ayat 12 saat rotu ayat 15. Dungi torang ni arinai di bege halak na torop na rotu pestai
nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Hosianna, tina pasu-pasu mana roh marhite goarni Tuhani, Raja ni Israel. Dungi dapot Yesus mah halo desada, ima dihuduli, hobar tu natar surat, Unang homa biar lurus Sion, idama Rajam donaro, masih hundul di anak ni halode. ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amin. Taha tidak kon ma hapor seotai, songona hina tidak kon ni dongata sahapor seon, disadok portibion, rap mahita mandok.
Shalom, horas madihita saluhutna. Huriani tuhata, tabege majo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon. Parjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion, ima minggu palmarum, manang mare-mare. Doho topik ibadah, lehon hamuma hahormaton tu dibata. Manang di bahasa Indonesia, mengakui kekuasaan Allah. Paduahon perayaan Paskah dohot Pentakosta. Perayaan Paskah dohot Pentakosta Gereja HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025 sinondangan di tema Damai Sejahtera Kristus di Tengah Keluarga. Jadwal dohot rangkaian acara perayaan Paskah dohot Pentakosta boy mata jaha songonatar surat di warta. Jalatai ngotma di pamasa huriato ibadah malam pasyon parjolo di hari Selasa tanggal 15 April 2025 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja lantai tolu. Malam pasyon paduahon ima di hari Rabu tanggal 16 April 2025 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja lantai tolu. Jumat Agung tanggal 10 April 2025 masuk pukul 8.30 ima ibadah kebaktian parjolo dohot perjamuan kudus maringanan di gereja lantai tolu 2 sada dohot ruang Salomo. Jam 10.04 wib kebaktian paduahon ulaun nahohom maringanan di gereja lantai tolu. Jam 10.30 ima kebaktian patoluhon dohot perjamuan kudus maringanan di lantai tolu. Perayaan Paskah Parjolo Minggu tanggal 20 April 2025. Jam 4 ima buha-buha ijuk maringanan di gerbung serbaguna lantai sada dohot halaman gereja. Pukul sia ima ibadah perayaan Paskah kebaktian Parjolo di gereja lantai tolu 2 sada dohot Salomo. Jam 10 sada perayaan Paskah Kla di ruang serbaguna lantai sada. Pukul 10.30 perayaan Paskah kebaktian patoluhon di gereja lantai tolu. Dohot perayaan Paskah paduahon ima di hari Senin tanggal 21 April 2025 masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja lantai tolu. Patoluhon pangapulion di hari Minggu sadarion tanggal 10 tolu April 2025 dung sidung parmingguan manogot pukul 10 sadawib di ruang Salomo di patupahuriatado pangapulion tu keluarga almarhum Sintua Nyonya Rotua Basaria Pardede Boru Pasaribu. Paupaton dakdanak nasorang. Di hari Senin tanggal 31 Maret 2025 di basa-basa hatu-hatado sada dakdanak bawa tu keluarga Hasiholan Titusano Paruliana Baban inangi Anggi Boru Sitorus. Nama ringanan di Komplek Bilimun Pondok Kelapa Duren Sawit. Hipasdo dakdanaki suang songoni inang natorasna. Palimahon ruasna taba. Memuka di hari Minggu tanggal 10 April 2025 nunga gabe ruas nihuriata ima Ezra Gladstone Hasiholan Silaen. Nama ringanan di Alam Asri Pamulang Tangerang masuk wik karet tengsin moloro donasida boy majongjong di ingananna moleate tatangihon ma asagabe ruas nama ngulu di huriata di HKBP Sudirman Jakarta. Paunopon
Tikting pamasu-masuon, tikting parjolo, di hari Jumat, tanggal 2 Mei 2025, maringanan di gereja HKBP Resort Menteng, neng majalo pamasu-masuon ma Ima Ferdinand Martin Kurniadi Hasilan Simanjuntak, ruas ni HKBP Resort Menteng. Anak ni Amata Rizal Haposan Simanjuntak SH, tubuni inata Dokteranda Emi Widianti Borusiang Siagian, nama ringanan di Praja Dalam Jakarta Selatan. Dohot Orwana, Giovanni Natasha Marsilen Boru Siboro, ruas ni Huria HKBP Resort Sudirman, Boru ni Amata Agustinus Marihot Siboro, tubuni nata Jacqueline Boru Huta Barat, nama ringanan di Pesanggerahan Permai 5. Saya dipasu-pasu tuhatama pardongan saripean nasida. Tapi Tuhon kunjungan gerejawi. Di hari Minggu Sadarion tanggal 10 April 2025 di ibadah Manogot pukul sia. Kur ama HKBP Suryudam Jakarta, naing manggebati manang marminggu di HKBP Resort Kapuk. Na niuluhon ni amang situa, Insinyur Sardion Silaban, Dohot Sintua, Renalwin Budi Jaya Sitorus. Pawaluhon parningotan pasyon. Hobar tu parningotan pasyon sahatu ari hamamate ni Yesus, di tanggal 10 sampai 10 sia April 2025, sermon kategorial Partangyangan PA Masohot Majo. Papungu pelean tu palang hitam. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025, di Patu Pahuriatado papungu pelean tu jolo tu pelean paduahon dohot dana palang hitam. Tapasahat ma di bagasan Las Niroha. Nama ngihut sude kegiatan pelayanan na adong di dewan-dewan Marturia Kononia Dohot Diakonia, boy mata jaha di warta na adong di Hitabe, asataboto jadwal kegiatan di Huriata. Penyumbang snack dohot bunga altar. Parhalado dohot sude ruas ni HKBP Sudirman Jakarta. Mandok Moliate, tu keluarga Oscar Panjaitan Boru Pasaribu, na patupahon snack di hari Minggu Sadarion, songon hamuliate nasida tuhuria. Dohot keluarga Siboro Boru Huta Barat, na patupahon bunga altar di Minggu Sadarion. Tuhatama nama masu-masu. Ruas namar sahid. Aka ruas ni Huriata na di bagasan Parsahiton, na dirawat di rumah sakit, suang songoni nang di bagas nabe. Tajahama di buku acara tabe, jala tatang yakon manasida asatumibu marhahipason. Dung sidung tiktingon, adong do sosialisasi, songon panorangan sian panitia Paskah Pentakosta. Songoni matikting di Huriata di bagasan samingguon, akatikting nasing naso di jahahon, boy mata jaha songon natar surat di buku acara tabe. Moliate. Do you need help? There's nothing to help with. What you doing? Going fishing. I'm telling you, there's no fish out there.
How did this happen? Come with me. What are we gonna do? Change the world. Your sins are forgiven, my son. I thought only God could do that. Which is easier, to say his sins are forgiven, or say Get up and walk. I've had reports of a young prophet of Nazareth. It's rumored he works miracles. They all do. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Pray to him, and he will listen. 5,000 came to see him. 5,000. Your hunger for righteousness will be filled through me. Who knows what Pilate will do if the crowds run out of control? That man, Judas, he wants to help us. I will crush any rebellion. Save us from the Romans, Lord. There is something unusual about him. We must arrest this false prophet. But what if he is who they say he is? Won't somebody tell me? Peter, come. Answer if you can. One of you here will betray me to my enemies. I want someone to tell me, what is the soul of a man? Jesus of Nazareth, you are charged with blasphemy. He has employed demons to heal. He threatened to destroy the temple. Tell us, are you the Son of God? I am. I am coming soon. Shalom. Horas madihita sude. Na di parsangka kami amang pendeta uluan resort amang pendeta Sobok Simanjuntak, dohot inang pendeta Nursita Simanjuntak dan amang pendeta Hercules Bronson Panjaitan. Kami sian panitia Pasca dohot Pentakosta Kerus Demang Jakarta, mandok muliate tu sudi jemaat, dan izinkan kami memberikan informasi terkait dengan pelaksanaan Pasca dan Pentakosta di tahun 2025 ini. Segala puji syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan Yesus Kristus yang telah menyatakan kasih dan pengorbanannya melalui salib dan memberikan kita kemenangan melalui kebangkitannya. Untuk tahun ini perayaan Paskah diambil dari Yohanes 20 ayat 26, di mana berbunyi damai sejahtera Kristus di tengah keluarga, dan tema tahun ini sama dengan tema yang ada pada persekutuan gereja-gereja di Indonesia. Dan tema ini adalah mengingatkan kita bahwa hanya dalam Kristus keluarga kita dapat hidup dalam kasih, damai, dan pengharapan sejati. Selama rangkaian ibadah Jumat Agung 18 April dan Paskah 20 April, jemaat diimbau untuk menggunakan parkir prudensial demi kelancaran dan ketertiban bersama. Dan khusus untuk buah-buah ijuk, di mana ada pawai lilin dan drama kebangkitan, akan dilaksanakan pada Minggu pukul 4 pagi. Dan ibadah ini bukan hanya untuk sekolah minggu, tetapi juga ibadah ini terbuka untuk umum. Kami mengundang seluruh jemaat dan hadiratnya untuk menyambut di acara ini. Kemudian yang berikutnya, bagi jemaat untuk kondisi tertentu atau mungkin ada mengalami terganggu kesehatan namun rindu untuk mengikuti perjamuan kudus di hari Jumat, sekretariat menerima saran ataupun menerima undangannya sebelum hari Jumat. Jadi jika ada jemaat yang ingin melaksanakan Jumat Agung namun ada kesehatan yang terganggu, diharapkan menghubungi si tuanya sebelum hari Jumat agar diatur oleh sekretariat untuk pendeta melaksanakan di tempatnya. Kemudian yang terakhir, bagi jemaat yang lansia, khusus untuk lansia ataupun yang agak terganggu kesehatannya, disediakan oleh panitia duduk di barisan depan, dan kita akan memakai lantai 3, lantai 2, dan lantai 1.
Dan demikianlah dari sosialisasi dari Panitia Paskah tahun ini, dengan hati yang bersyukur dan imam yang teguh, mari kita sambut perayaan Paskah dan Pentakosta tahun ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Marede Mahita sian BE HKBP nomor 568, Uhud Papungu Pelean Sadaa Dohot Sadebe.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas madihitan saluhut na kamanginang. Sahat mahatani debata dihita di bagasan tikion. Imanagabe bohal ni parton diota mandalani ari-ari ningulu tuculuanon. Hujahami sian pesalmen ono puluwalu mamuk kamai sian ayat 25 sahatu ayat 30 onom. Pesalmen bindu ono puluwalu ayat 25 sahatu 30 onom. Hujahama dihita tapayutut ma didoksongonon. Haba mongot tu bagas habadiaon mangolopon hamonangan. Nunga di idana sida haba bongotmu ale debata. Haba bongot ni debataku rajaku tu bagasan habadiaon nai. Mardalan di jolo aka parende. Dipudi ni aka parsarune di tonga-tonga ni aka namar baju aka nama balu doal. Pinuji madebata di bagasan akka luhutan. Tuhani hamu ale akka nasian mual ni Israel. Di sido si Benjamin siap pudan pangarajai nasida. Aka induk sian Juda pe pasipar. Aka induk sian Sebulon. Aka induk sian Naptali. Di tonahon debatado hagogo ommu. Sai pargogoi ma ale debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem taruhon ni akar raja do sogot silehon leho tuho. Sai songgahi mabuea na ditolongi. Aka jonggi na marhoron-horon rap dohot aka anak ni lombu ni aka bangso. Asa dioloy na sida patu mangalehon jom babahal. Ibana paserakon bangso. Akan nama kalomohon hamusuon. Rodo sogot akan nasumangap sian Mesir. Kuspe hapogan do marsomba tu debata. Hamu ale akka harajaon di tanoon. Endeho kamu ma debata. Palu hamuma parhinaluan mamuji Tuhani. Selah. Ibana na marhite-hitehon langit ni langitan sian narobi. Ida ma. Pangiaron na masuarana suara nagogoi. Sai leho kamuma hahormaton tu debata. Hamuliaw naido gungmonggom Israel. Jaladi akabanu agitjang sahali do hagogoon. Sokaldo debata rosian ingananna akan abadiai. Debata ni Israel do ibana. Silehon hagogoon do hamuliaon tu bangsoi. Pinuji ma debata. Ido yanggo sahatna. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan manogoton. Di minggu Palmarum sadarion tumasay takas di pakulingi debata hita marhite-hite hatana. Na manungguli hita bohado huaso. Bohado hagogoon ni debata nasok kali. Boy mengatasi nasa na adong di tonga-tonga ni Portibion. Ala huasona na balgai tung tarida do didok nakin parendeon pamujion tu debata. Ala holan ibana do na mengatasi sude nasa na adong di tonga-tonga ni Portibion. Amanginang do sude na pungudison molotajahan nakin di ayat 25 1 ayat 26. Taida madisi gambaran perayaan dan penyembahan yang teratur. Ini gambaran pawa ibadah besar di mana umat Tuhan menyembahnya secara bersama-sama dengan penuh semangat dan sukacita. Dengan penuh semangat dan sukacita. Dikatakan para penyanyi, pemusik dan para gadis semua mengambil bagian, semua golongan dan usia ikut menyembah Tuhan.
Ibadah mereka tinde dohot pemain musik memuji, mangendehon hamuliaon, hasangapon, habalgaon ni debata. Boy mara aka amanginang tabayakon. Alasonari neng jonok nama parheheon, parheheo paropuan, parheheon parepuan. Asa bohama asa semangat, asa bohama asa uli, asa denggan, parheheoni manang supaya semua orang terlibat diundang. Contohnya diundang paropuan terlibat mulai siang sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, bahkan lansia. Di sisudena asa boha, asa tarida hauliona, asa tarida kesemangatanna, asa tarida madisi boha kemeriahanna. Di sisude terlibat. Sian sundut nau poso sahatu sundut nama Tuhan. Asa tarida lasni roha di tonga-tonga ni parheoni. Dengan satu tujuan ingin menyembah Allah. Bukan lagi secara pribadi tetapi bersama-sama. Dakolan paropuan be alai sudah terlibat. Laho mamuji pasangapon debata habel gaun ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Jala didok nakin alai porludo muse sukunon. Bohado parendioni. Bohado pamucioni, bagaimana kemeriahan itu lasni rohayo lopolopi lau pasangap debata. Idonakin didok dison asa tarida gombarana disi arak-arakan pamucion akalas ni roha tu debata. Jalan molotajaha muse di ayat 20 pitui. Didok pinuci ma debata bagaimana setiap orang di tengah-tengah jemaat memuji Allah mulai dari anak-anak sampai kepada lansia. Harus memuji Tuhan, memuji Allah, memuliakan Allah. Secara konsisten. Inilah undangan bagi kita. Jangan seperti peristiwa Palmarum. Taingok dola ra dinabongo Tuhan Yesus nakin ngotabahen. Dinabongo Tuhan Yesus tu Yerusalem, mereka semua bersuka cita, tertawa gembira menyambut sang raja. Puasa malas ni roha karena mereka merasa bahwa mereka akan dibebaskan dari penderitaan, mereka akan dibebaskan dari keterburukan. Nah digosa-gosa Raja Romawi nasida sonari bebas ma. Nina roha nasida. Idong bay mekel, hita pesudah ki mekel do hita. Mekel do hita, tabahen do di marolopolo pita hosiana nina hita. Tetapi bagaimana pamucio nih? Bagaimana sukacita itu ketika apa yang kita harapkan tidak sama dengan yang terjadi. Idonakin. Las dorohata hosiana sudah dohita mulai sianda dana remaja naposo amalansia sudah dohita nakim mengendehon hosiana. Tetapi bagaimana amanginang? Ketika harapan kita itu tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, cita-citakan. Apakah pamujio ni nakin, na kita suarahon hosiana jadi sekarang berbalik. Aladang, dang dos, na tapi kiri, dohot na terjadi. Itu yang harus kita renungkan. Karena itu yang terjadi pada sekarang. Itu nama asa di partikianon. Molodang pas na dirohatai. Bursik ninahita do. Ketika tidak terjadi apa yang kita harapkan. Tatundal hondo. Itu samai ninahita do. Itulah yang terjadi. Itu kehidupan kita. Realita doi. Songon na di songon bangso Israeli doi. Songon halak na di Jerusalemi doi. Bersukacita mereka. Mereka berkata, Hosiana, alai balik Muse, salibkan dia. Di sini kita diajak untuk melakukan refleksi kemanusiaan kita. Senang dan bahagia memuji dan menyanjung orang saat berharap bisa memenuhi harapan.
Tapi apabila harapannya tidak ditemukan, maka kita akan kecewa, berubah dan berbalik, memusuhi dan mengkhianati. Realita doya kamanginang. Idonakin bohado hita mamuji Tuhani, bohado hita malas niroha mamuji Tuhani, molodang tabata di bagasan ngoluta, habal gaon na di bagasan ngoluta, bohado pamujota. Tidak mungkin kita bersuka cita dalam kehidupan kita ketika kita tidak mengenal, merasakan karya Allah dalam hidup kita. Mustahil, tidak mungkin. Molo martubi-tubi madu pamana parsahito parukilon di bagasan ngoluta. Marende dohita. Malas dohita. Itu sebabnya banyak orang Kristen, HKBP, orang Batak tidak ke gereja dari tahun ke tahun. Kenapa? Karena dia tidak mengenal karya Allah. Dia tidak merasakan bagaimana lawatan Allah dalam kehidupannya. Ketika dia merasakan itu, pasti dia akan memuji Allah. Dan umbalga parukilonon sian holong ni rohani debata. Dan umbalga sahiton sian holong ni rohani debata. Karena Tuhan tahu bagaimana porsi saya. Tuhan tahu bagaimana batas kemampuan saya. Molo diizinkan debata ini terjadi, pasti Tuhan akan ubah hidup saya. Alani ima. Dang gabe par arsakon, dang gabe sita ononon mangambati yau lau mamuji debata. Ikon hupuji do debata. Molo pe acit pamatakon, molo pe acit rohakon, ikon hupuji do debata. Dari terbit matahari sampai terbenam matahari, saya harus memuji Tuhan. Saya harus tunjukkan pemujian saya. Ido nakin diajak tuhita. Alani ido. Di tonga-tonga ningulu tahun. Bohado akamanginang do sudehita. Pangaradeota. Bagaimana kita mangarade mamuji debata. Bohado hita mamereng dirita ditiki marende mamuji Tuhani diganu parsaurata. Di parmingguan contohna. Manang di pertanyaan wek contohnya, di lingkungan ta, manang di keluarga ta. Endei menginginkan supaya kita bersuka cita, molo tabuka umpamana endeta nomor 554. Koklas ni rohado au dingol, HP dang las rohata. Goklas ni rohado au ding. Bagaimana? HP nakin tuntutan lagu mengatakan malas ni roha. Tetapi wajah ini maheu. Tahu to ditahe maheu. So tunggabe udah ke maheu dangi boto hamuan non. Maheu hita. Padahal marolopolop ton diki mamuji Tuhannya. Halaidang marolopolop ton dita. Kita murhing. Song nama mereng matahari jam 12 siang. Murhing nina. Bagaimana? Itu nakit tuntutan. Bagaimana kita memuji kebesaran Allah, karya Allah dalam hidup kita. Tuntutan walaupun ini minggu palmarum, nakit kita marende hosiana ninahita kan. Alai bohado akamanginang. Itu yang harus kita renungkan. Song leader manang pemusik na kinunga loza nasida, nga belatihan nasida asahica. Alay dang ulo hita mengikuti song leader. Dang ulo hita mengikuti musik. Kita sor sendiri untuk diri kita. HP nung anakin dihojot per musik song onon. Alay hita. Ini nahita. Mangayun-ayun. Ala memang lagu-lagu ni halabata kan pangandung-andung do. Mangandung-andung do kan. Tetapi firman ini bukan dikatakan mengandung-andung, tetapi mengajak kita bagaimana kita menyuarakan yaitu kebesaran Allah di bagasan nguluta. Jala idong benakin di dokomuse karena kita merasakan perbuatan Allah yang besar dan itu yang dikatakan di dalam ayat 28. Utusan dari 4 suku dari bangsa Israel. Karena bangsa Israel sudah pecah dua, Israel utara dan selatan. Tetapi ketika memuji Allah mereka bersama-sama. Suku-suku duhita. Pasti dora Allah yakin doa.
Saya daomay. Di tonga-tonga di ingananon, di parmingguanon, atik do hita adong na marsalisi, gabe marende hita gabe dang hitsabe, dang las rohata. Hape nakin di dok dison di ay 20 walu, nang pepecah na sida, nang pedidokon opas suku, alay di patuduhon na sida do haulion parendeoni, mereka bersatu. Mereka tidak mengatakan, busukku doy, dang meralo do hami. Marporang dohami dan didokon ibana songoni. Alai dipatuduhon nasida do bagaimana karya Allah walaupun mereka terpecah 4 suku, tetapi pemujian itu tertuju kepada Tuhan. Mereka tunjukkan bahwa karya Tuhan lebih di dalam kehidupan mereka. Idonakindokon bersatu memuji Allah, mengagungkan Allah bukan lagi berdasarkan kekuatan militer, tapi kesatuan dalam penyembahan ketika memuji Tuhan. Ketika menyampaikan bagaimana kekuasaan Tuhan, bagaimana luar biasanya tangan Tuhan bekerja secara sempurna di tengah-tengah kehidupan mereka. Mereka bersatu memuji Tuhan. Mereka bersatu memuji kebesaran Tuhan. Gereja masa kini juga seperti Israel. Banyak suku berbagai latar belakang, denominasi, etnis, usia, kelas sosial. Tapi dalam penyembahan sejati semua harus bersatu. Tidak ada yang lebih penting atau lebih rohani. Karena posisi atau gelar dan status, karena kita semua sama pentingnya di hadapan Allah. Molo sarupa dorikot nahita diadopan di debata, maka hilangkanlah kesedihanmu, tetapi lihat bagaimana karya Tuhan dalam kehidupan kita. Bahkan di dok nakin di son, sudena bangso, sudena akar raja-raja, naso porsia tu adopan di debatape, naso porsia tu debatape, ngarona sida menyomba debata. Ketika Tuhan berbicara, ketika Tuhan sudah berbicara, maka siapapun dia pasti akan memuji Allah. Manang jol manaso porsia pe, manang na porsia pe, gabe sude molo nunga bertindak debata, sude do memuji debata. Ido makin arah hatu hita. Menyanyilah pujian yang spontan dari hati. Mazmurkanlah pujian yang terarah. Allah yang layak disembah dengan ekspresi yang luar biasa. Unang ingot-ingot hacit ni rohami. Unang ingot-ingot sahid mi inang. Tetapi lihatlah bagaimana pengorbanan Allah dalam kehidupan kita. Membebaskan kita, memberikan keselamatan kepada kita dari dosa dan maut. Dia memberikan kepada kita haluaon, hangoluan di leon ibana. Molonung nga di leon debata di hita hangoluan, haluaon ni. Damarlas ni roha behita. Alana nung nga di leon ibana di hita inganan. Hasonangan, surgo hasonangan. Dada be parsato kinanom be jambarta alai hanguluan na ro di saliling nileleng na. Karena itu kita bersuka cita. Idombay na kinidoko topik ni minggu tadi di ayat 35 ido. Leho kamu mahahormaton ni naibana. Say leho kamu mahahormaton tu debata. Mengakui kekuasaan Allah, akuilah kekuasaan Allah. Bohado hita mengakui mengalehon hahormaton tu debata. Dadaholan marhite NDB, dadaholan marhite pamangan, alay bohado ngolut taon si ganupari. Molo didok nakin leho kamu mahahormaton tu debata lapatana ganup tiki. Bukan ketika kita hanya mendapat hadiah maka kita memuji Tuhan, bukan. Tetapi dari terbit matahari, sudena malam malo akaina manogot nai para dindah kamu marendehamu. Mololay malayani hita manapu mangapel hita marende hita. Disima patuduhon bahwa di dalam setiap pekerjaan kita, di dalam setiap gerak langkah hidup kita, dari setiap detak jantung kita harus pemujian natarida. Alabalga holong ni rohani di bata. Gulmit ni ngolut taon. Mananga hape na taula. Mananga hape na tapikiri. Ikko mamuzi di bata. Tapalehon, talehon hahormaton itu di bata. Idong bahin nakin di dokon. Di epistel tayo mas jelas to.
Di ayat 10, Yohanes 12 ayat 12 15. Diigil do tuhita. Kalau memang kita sudah mengatakan Hosianna turusma, unang pola marbalik be, unang gabi tatundal hombe. Allah iko patuduhono tado bagaimana kuasa Allah yang luar biasa memimpin kita. Mengakui kekuasaan Tuhan ikomboy dong 10 tahun. Dari pagi hingga petang harus kita nyatakan terlihat pemujian ini dalam hidup kita. Pamujian mata 10 tahun tu debata marhite hite akamenang. Iko sibuan dame, sibuan lasni roha hita. Itulah yang memberikan kehormatan kepada Allah. Bahwa debatado na margogoho kita mangula-ulau ni. Jala debatado na mamasu-masu nasa na taula. Molo pesipata dang hombar tu rohata. Alai tuntutan dihita harus kita tunjukkan dalam kehidupan kita. Kita harus membawa damai sukacita dimanapun kita berada. Karena buah dari iman. Parbuesian paporsiota, parbuesian panandayota tu adopan ni debata, iko patuduhono tadoi, imana marulupulup daging nantondita, marhite hadiriota, dadahola pamangan be, alay sude gerak 10 tahun ikom mamuji. Idonaki suara di Minggu Palmarumon mengajak kita menyerahkan hidup kembali di bawah pemerintahan Kristus. Penyambutan kehadiran Yesus yang telah menyelamatkan kita. Karena itu tunjukkanlah bagaimana sukacita kita yang sudah diselamatkan Yesus. Pujian harus menjadi gaya hidup kita. Idona taida. Taida doi molo hudoko kami gaya hidup mate pehita marende dohita. Ima patuduhon bahwa gaya hidup orang Kristen itu pamujian. Nang peru pani di jolota satabi bakeni nataholongi pamatang nataholong yon dang adong behosana alay marende dohita say patuguro haki patuduhon itu gaya hidup kita. Gaya hidup orang Kristen mengapuli kita bahwa lebih besar kuasa Allah daripada penderitaan. Jala di do ibana do hamatian parhitian mandapoton debata. Cari isi do hita lasni roha kehidupan baru Tuhan sudah nyatakan dalam hidup kita. Alania kamanginang talehon ma. Pamujiot itu debata. Kalau memang tuntutan pamujion ilas ni roha olopulup patuduhom ma bahwa kita sudah ditebus dengan harga yang mahal, dengan darahnya, bukan emas perak, tetapi dengan darahnya yang mahal itu. Alani pos dorohanami, tuhita napungu di son sudena, asamar las ni rohita, tapatarida homai, las ni rohatai. Hadameon hasonangan nataboan di bagasan ngoluta si ganupari gabe siboan hadameo kita hasonangan di dia pehita maringanan di dia pehita mangula ala Tuhan sudah mengajak kita dan bahkan Tuhan sudah memperbaharui hidup kita bukan kesedihan lagi jambar ningoluta alai lasni roha olopolop ido tanda ni halak na mangalehon penghormatan tu debata amin martanya kita. Moliate marohan nami diho ale Tuhan Jehovah Tuhan nami. Di bagasan Minggu Palmarum sadarion. Di lehokodo di hami lasni roha. Ala ringa ditobuso hami sian dosa hamatean. Dang hamatean ni bejambar nami. Alay haluaon naro di saliling di lelengna. Inama jambar nami. Alane ikot tarida do pamusion nami. Di sudegulmit ningulu nami. Karya keselamatan yang terbesar dalam kehidupan kami harus kami buktikan itu melalui tindakan perilaku kami sehingga kami pembawa damai sukacita dimanapun kami berada. Molo dang dope sibuan damai hami Tuhan, molo say tong dope hami membahen jut ni rohani dongan nami, marhite minggu sadarion. Ajari mahami, asa mubah roha ng pikiran nami. Asa manat hami, laho mangalaka, makatay, marpikir. Asa unang gabi partuktuka kami ale Tuhan. Alay na ikom benar-benar mahami. Menghujud nyatakan, pengorbananmu di bagasan ngulu nami. Mambahen las ni roha nami. Tarlumobi las ni roham di bagasan ngulu nami. Dia karuas ni huriam na tongon peak di rumah sakit
Nyonya pakpahan borusi barani Tuhan topot manasida. Topot maina namion, molo di bagasan hagalion ni pamatang alay mangido hami ale Tuhan, unang galeton dina. Lehon madibana gogo mangalo sahiti, pamonang imana, asa ang giat monang maraluhon sahit na songgop di pamatang na. Asa marolop-olop akka sudia kapinoparna. Pasu-pasu sudena akka medis obat-obatan, dohot alat-alat na sahat, tu pamatang ni nanami, laho mga luluy hama malumi. Asa ang giat, mulak iba na di bagasan hay pason. Sude keluarga amanami pe marlas ni roha, nang nadirawat di jabu, pasu-pasu nang nasida Tuhan. Na merawat lehon gugu, lehon las ni roha, lehon habengeton ni roha, asa toktong benget roha nasida. Na marlas ni roha ala ni partamban ni umur, nang ipe pasu-pasu dongani ramoti. Sude Tuhan na masa di bagasan ngulu nami parbinoto doho. Alani ajari mahami. Pasol hoton diri nami tuho mandok moliate du sudena gulumit ni ngulu namion. Sesa madosa nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami. Amen. Marende mahita hutma tapasahat peliata tu adupan ni debatan na umuli. Marende hita.
ama peleata tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gicang. Hodo haroroani saluhut sileho-leho nadenggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhas yang hami peleanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam butanda hami godang ni sileolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gicang, say pinorbadi maguarmo, say romahara jonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gicang. Leo matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangunjunan, palu mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor homadamena tuton dim.